Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Jadi begitu mah ceritanya. Ya ampun, dunia sempit ternyata ya. Tapi bener Tong, lu mau? Mau kagak mau nya, orang dipaksa mbak mbak. Dipaksa demi kebaikan mah kagak apa-apa Tong. Terus kapan lu lamarannya? Ya minggu-minggu ini dah kalau bisa, tergantung mbak mbak ngasih duitnya. Lah, lu mau sekarang nih beban transfer 200, 300, apa 500 juta? Buat lamaran sekalian nikah aja dulu mbak, 100. Udah sekalian buat usaha, beban transfer nih 500. Buset dah, ntar lu mbak, Tong belum nemu ide usahanya. Udah biarin ya, ikutin aja. Itu 100 udah sekalian sama hajatan. Buat lamaran sama nikah doang nya, hajatan mah ntar aja belakangan. Mahal amat Tong, nikah doang sampai 100 juta. Yalah namanya juga nikah sama orang kaya nya. Apalagi udah punya titel di namanya. 50 juta aja mah nolaknya. Ya udah, mau dia titel apa kek? Yang penting bocahnya baik, Ing. Buat masa depan. Insya Allah banyak. Soalnya Teng lumayan pacaran lama sama dia. Pahit getirnya udah Teng rasain. Tinggal manisnya doang ini belum. Yaudah, beban transfer nih ya. Tuh, udah masuk rekening lu tuh. Alhamdulillah, makasih mbak. Makasih nya. Pokoknya doa terbaik dah buat nya mbak mbak. Tolong doain sehat selalu dah dan dipanjangkan umurnya. Amin. Ya udah, pokoknya kabarin aja kapan lu mau ngelamarnya. Biar Enya sama Baba langsung ke rumah calonnya. Iya siap. Iya, Tong Jaka mana nya? Baru tidur Rono di kamar, habis nyeklonin. Ya udah Teng pamit dulu nya. Soalnya Teng juga udah nyiapin juga buat lamaran. Ya udah hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, akhirnya anaknya dapat jodoh juga. Makasih ya, udah bantuin Toing. Walaupun ayah tahu dia bukan anak ayah. Lah, gimana sih mah? Anak mama ya anak ayah juga lah. Pokoknya selama ayah dihargai dan dianggap, ayah juga bakalan anggap Toing seperti anak sendiri mah. Amin ya Allah. Ya, Tong Jaka bangun ya. Waduh. Loh, Toing kemana wer? Lagi berjuang dia melawan takdir. Takdir dilawan, masa sanggup dia? Kasihan banget dah kisah cinta lu, Ing. Ada aja rintangannya. Teman macam apa lo? Teman lagi berjuang, bukannya didukung, malah diomongin. Lah, sampai ngaruh-ngaruhin sih. Kauk tuh. Jangan sombong lu, Uk. Mentang-mentang udah kawin. Buset, gue tiba ngata takdir doang, dikata sombong. No, Toing no. Awas lu gaduin ya. Lah, muka lu ngapa, Ing? Cemberut begitu, kayak bol ayam lagi ditiup. Nah, lu kauk. Gara-gara lu ini, Toing jadi sedih. Lah, kok gua? Ing, tadi lu diaruh-aruhin, Ing, sama kauk sama Doer. Diaruh-aruhin ngapa, Pok? Katanya lu kagak bakalan sanggup lawan takdir buat nikahin Bella. Iya, Pok. Emang bener apa kata kauk? Antepin aja udah. Bara bener lu, Pok. Ing, gua bercanda doang, Ing. Iya, Ing. Gua cuma bercanda doang, Ing. Rasain lu, Toing jadi sedih. Gua lagi ikut campur ya. Ing, maafin gua, Ing. Iya, Ing. Maafin gua, Ing. Iya, kagak mau apa, Wer. Udah, Pak Ing. Jangan sedih. Gua jadi ngikut sedih juga, Ing. Soalnya tinggal lu doang, temen gua atu-atunya yang belum kawin juga. Sama kayak gua, Ing. Iya, Ing. Jangan sedih, Ing. Tenang aja, Ing. Masih ada Doer yang nemenin lu jadi bujang lapuk. Tapi bohong, gue bakalan nikah sama Bila besok, Uk, Wer. Hah? Serius lu? Alhamdulillah, akhirnya Toing lolos juga dari kutukan bujang lapuk. Mampus lu, Wer, tinggal lu doang bujang lapuk sendiri. Wah. Nya. Buset, dia pergi. Lu lagian, orang dikata begitu, Uk. Keceplosan gua. Udah bagian, paling dia nggak ada temennya Leha minta kawin. Wah. Et. Mau ngapain lu, ha? Guden tolai. Ono apa yo? Ono apa, ono apa, muka lu kayak topo. Lu ngapain itu? Lagi ngambilin lamaran warga? Mau sabotase tugas gua lu sebagai petugas desa? Alah, petugas hansip aja pakai sosokan bilang petugas desa. Memangnya kenapa kalau nyong ikut bantu program desa? Lah, ada izinnya kagak? Ora perlu izin, sing penting cuan. Ini yang begini nih, gua laporin lurah lu ya. Lo bilangin sana. Wong iki program nyong berdua kok. Program berdua, maksudnya? Astaga, keceplosan. Nganu. Maksudnya program iki bebas. Jadi siapa aja boleh membantu. Hah? Lurah kagak bilang begitu sama gua. Udah sini tuh lamaran orang. Enak aja lu, menyerobot aja. Lah, ora iso. Wong nyong duluan kok yang dapat. Udah buruan sini. Oh, enak aja. Pokoknya ora iso. Wah, songong ini dia. Lu bukan orang desa ya? Jadi jangan macam-macam lu. Lo terus situ mau apa? Lu mau gua ambil paksa? Apa gua bawa ke desa nih? Gua laporin lurah. Ayo, udah takut nyong. Wah, nantangin. Bawa lah. Bodoh kawin bodoh. Bodoh kawinin bodoh. Lah, bocah stres kali ya. Minta kawin pakai ngadep, udah kayak minta beliin jimbot. Bodoh kawinin bodoh. Buset, bocah ngapa ya? Lu ngapa sih, Wer? Kagak kayak biasanya lu, apa yang ngadep begitu? Toing besok udah mau nikah, tinggal doer doang belum. Bodoh bodoh kawin bodoh. Lah, orang yang nikah, lu yang nangis. Wer, wer, makan belau aja lu. Hehehe. Bodoh bodoh kawin bodoh. Lah, ngomong sono sama Caca. Mau kagak dia dilamar besok? Caca. Buset, dia merah. Wer, wer. Orang yang kawin dia yang ngadet. Hehehe. Ya, dia belum pulang. Bodoh pulang bodoh. Kawin bodoh kawin ya.